Ejemplo 5. Calcular la integral de dx entre el seno cuadrado de x por el coseno de x. En este caso tenemos que la m es igual a menos 1, la n es igual a menos 2 y m más n es igual a menos 3, que es un número entero, impar y negativo. Vamos a escribir la integral como la integral. Vamos a multiplicar el numerador y el denominador por 1 sobre el coseno cuadrado de x. Entonces en el numerador nos queda 1 sobre el coseno cuadrado de x. Y en el denominador nos va a quedar el seno cuadrado de x sobre el coseno cuadrado de x por el coseno de x de x. Pero entonces esta integral es igual a 1 sobre el coseno cuadrado de x es la secante cuadrada de x. Pero como todavía tenemos aquí 1 sobre el coseno de x, nos queda la secante cúbica de x entre la tangente al cuadrado de x de x. Vamos a utilizar la sustitución 1 y entonces tenemos que la tangente al cuadrado de x va a ser igual al seno hiperbólico al cuadrado de teta. La secante al cubo de x va a ser igual al coseno hiperbólico al cubo de teta. Y de x va a ser igual a 1 sobre el coseno hiperbólico de teta de teta. Así, la integral de la secante cúbica de x entre la tangente cuadrada de x la podemos escribir como la integral. La secante cúbica de x es el coseno hiperbólico al cubo de teta. Entre la tangente al cuadrado de x es el seno hiperbólico al cuadrado de teta. Por la de x que es 1 sobre el coseno hiperbólico de teta de teta. Simplificando tenemos que esto es igual a la integral de la cotangente hiperbólica al cuadrado de teta de teta. Y utilizando una identidad de funciones hiperbólicas tenemos que esto es igual a la integral de la cosecante hiperbólica al cuadrado de teta más 1 de teta. Y esto es igual a menos la cotangente hiperbólica de teta más c. Pero menos la cotangente hiperbólica de teta va a ser igual a menos el coseno hiperbólico de teta sobre el seno hiperbólico de teta más el logaritmo natural del seno hiperbólico de teta más el coseno hiperbólico de teta más c. Y esto es lo mismo que menos la secante de x entre la tangente de x más el logaritmo natural de la secante de x más la tangente de x más c. La integral que teníamos originalmente, que era la integral de dx entre seno cuadrado de x por coseno de x, se puede escribir de otra manera. Podemos multiplicar el numerador y el denominador por el coseno cuadrado de x. Entonces nos queda la integral del coseno cuadrado de x entre el seno cuadrado de x por el coseno cúbico de x. Pero esto es igual a la integral de la cotangente al cuadrado de x por la secante al cubo de x de x. Si ahora utilizamos la sustitución 2, vamos a tener que la cotangente al cuadrado de x va a ser igual al seno hiperbólico al cuadrado de teta. Y la cosecante de x va a ser igual al coseno hiperbólico de teta. Entonces tenemos que la cotangente de x, eso es lo mismo que el coseno de x
entre el seno de x. Entonces esto es igual al seno hiperbólico de teta. Pero la cotangente la podemos expresar como el coseno de x por la cosecante de x, es decir, 1 entre el seno lo podemos expresar como la cosecante de x, y esto va a ser igual al seno hiperbólico de teta. Pero sabemos que la cosecante es igual al coseno hiperbólico de teta, entonces el coseno de x por el coseno hiperbólico de teta es igual al seno hiperbólico de teta, de donde tenemos que el coseno de x es igual al seno hiperbólico de teta sobre el coseno hiperbólico de teta. Y ahora, si tenemos que el coseno de x es igual al seno hiperbólico de teta sobre el coseno hiperbólico de teta, esto implica que 1 sobre el coseno de x, esa es la secante de x, sea igual al coseno hiperbólico de teta sobre el seno hiperbólico de teta. Así, la integral de la cotangente al cuadrado de x por la secante cúbica de x va a ser igual a la integral del seno hiperbólico al cuadrado de teta por el coseno hiperbólico al cubo de teta entre el seno hiperbólico al cubo de teta por la de x, que es menos 1 sobre el coseno hiperbólico de teta de teta. Entonces, simplificando esta integral, nos va a quedar menos la integral del coseno hiperbólico al cuadrado de teta entre el seno hiperbólico de teta de teta. Y esto va a ser igual a menos la integral. El coseno hiperbólico al cuadrado de teta lo podemos escribir como 1 más el seno hiperbólico al cuadrado de teta entre el seno hiperbólico de teta de teta. Y esto, separando la suma, nos va a quedar igual a menos la integral de la cosecante hiperbólica de teta menos la integral del seno hiperbólico de teta de teta. Y esto es igual al logaritmo natural de la cosecante hiperbólica de teta más la cotangente hiperbólica de teta menos el coseno hiperbólico de teta más c. Esto lo podemos escribir como el logaritmo natural. La cosecante hiperbólica de teta es igual a 1 sobre el seno hiperbólico de teta, y la cotangente hiperbólica es igual al coseno hiperbólico de teta sobre el seno hiperbólico de teta menos el coseno hiperbólico de teta más c. Es decir, que esto va a ser igual al logaritmo natural de 1 sobre la cotangente de x más la cosecante de x entre la cotangente de x menos la cosecante de x más c. Pero 1 sobre la cotangente de x es la tangente. Entonces nos queda el logaritmo natural de la tangente de x y la cosecante de x entre la cotangente de x, eso es igual a la secante de x menos la cosecante de x más c. Observamos que con las dos sustituciones llegamos al mismo resultado. Y con esto terminamos el ejemplo. Este método se llama sustitución imaginaria porque originalmente la sustitución que se usó fue tangente de x igual a i seno de teta.
de donde la derivada de la tangente de x es igual a i coseno de teta, y la secante de x, que es igual a la raíz de 1 más la tangente al cuadrado de x, esto es igual a la raíz cuadrada de 1 menos el seno cuadrado de teta, que es igual al coseno de teta. Así, el ejemplo 1 que teníamos, que era la integral de la secante de x, esto lo podemos poner como la integral de la secante cuadrada de x sobre la secante de x. Y entonces esto nos queda igual a la integral de la derivada de la tangente de x entre la secante de x. Pero la derivada de la tangente de x, esto es igual a i por el coseno de teta, y la secante de x es igual al coseno de teta. Finalmente nos queda que esto es la integral de i de teta, que no es otra cosa que i teta más c. Pero ahora, como e a la i teta es igual al coseno de teta más i seno de teta, aplicando el logaritmo natural a ambos lados de la igualdad, nos queda i teta igual al logaritmo natural del coseno de teta más i seno de teta. Pero esto es lo mismo que el logaritmo natural de la secante de x más la tangente de x. Entonces, la integral de la secante de x es igual al logaritmo natural de la secante de x más la tangente de x más c. Y con esto terminamos el capítulo de métodos de integración.